Ia, e faatalofa atu i le foi vaega o le aoauli, malu o le tatou atunuu, ia aemaise foi o tatou o ma paaga i so o se tafa o le kelope. Faapea ona maua mai ia lenei foi polokalame o le tatou itulau, ia po o le tatou polokalame lenei o le Samoa Finau. Faatalofa atu ia i le paia ma le mamalu o Samoa. Faatalofa i le aufaigaluega a le Atua i so o se tovine ma so o se fatafaitaulaga o lo o faapea ona outou galulue ai, ia aemaise foi o so o se tafa o le lalolagi, ia o lo o faapea ona outou faatona paulia ai ona o le talaina o le feau ma le galuega a le Atua. Faatalofa atu i nei tatou matua matutua o nei tatou uo ma paaga masani o lo o faapea ona o latou tulimataia pea ia lenei foi polokalame faatauvaa, nei tatou matua matutua o lo o faapea ona faia foi le faiva o le tapuaia, ia o tiute foi ma faiva, ia o feau ma galuega aemaise foi o le feagai ai o nai a tatou fanau, ia mo aoaoga. Ia, faatalofa lautele i nai a tatou uo ma paaga o e o lo o faapea ona lagolagoina foi ia se taumafaiga vaivai, ia a o se faasoa ia ma tatou polokalame uma e tuuina atu i luga o le tatou itulau. Malo, soifua manuia, faafetai i le agalelei o le Atua. Ia, o lo o e i ai le talitonuga o lo o faapea ona i ai lona agalelei faasoa ia mo Samoa uma i so o se tafa o le lalolagi o lo o faapea ona maua mai ai ia le tatou live po o le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Malo lava ia le soifua manuia. Ia mo Samoa uma i so o se tafa o le lalolagi o lo o faapea ona maua mai ai. Ae ua ou manatu e faasoa atu ia le, e fai se tatou faasoa puupuu o nai faamalosiga ia ma nai timaiga mulimuli lava o agai atu ia le tatou faigamalo ia ma lo tatou atunuu ia mo lana faiga palota. Ou te iloa lea ua o le aso taeao, ia pe a pule alofa le Alii e aulia i le ola ma le malosi, ia aulia le aso taeao, ia ona amata loa lea o le tatou polokalame ma le tatou faiga palota e pei ona atofaina, ia aua lava foi ia le filifiliina o ni taitai, ia e faatautaia le sa o lo tatou atunuu. O nai vaega e fia faasoa atu i lenei vaega o le taeao, o le aoauli. Ou te le iloa po o ta se fia i le vaega o le lalolagi o lo o faapea ona aumau ai, a o lea ua 19 minute e tea ai le itula e 12 i le aoauli, ia i nei Brisbane. Ia o le tulaga lena lea o lo o i ai ia le taimi o le aoauli i nei Brisbane. Deborah Siosi, malo faafetai. Ia faafetai foi i le susuga ia Andrew Esekielu Telea, ia lea o lo o faatalofa mai i le tatou polokalame. O nai vaega e fia logologo puialii ma fia faamanatu atu pea i le tatou atunuu, ia o aga atu mo lau faiga filifiliga mo le aso taeao, ia ma le aso Faraile. Manatua foi o taeao, o le pre-polling lea e fai taeao, ia mo i latou foi e le lava ia o lo o i ai ia manaoga tumau, ia nai o tatou matua matutua, ia aemaise foi o le aufaigaluega. Latou la lea o lo o faapitoa ai ia le ma uma foi, excuse me, ona resitala ia e palota i le aso a taeao. Ia ona a o le palota tele lava ia lea faatoa faatino i le aso Faraile, ia pe a pule alofa le Alii e aulia. Ua faagata faatosina a sui tauva, ia aemaise foi o Vaega Faaupufai i lo tatou atunuu. Ua faagata faatosina. Ae o le mea foi lea e ofo ai ia le lagona foi ia ma le manatu foi lea i le vaavaai atu. Ia e foliga mai lava o lea lava o lo o faatino lava ma soli pea le Tulafono e nisi o sui tauva, ia latou faatosina o lea o lo o vaai atu pea i luga o le Facebook. Ia o lo o faapea ona la, o lo o galulue pea ma uluulu falesolo i maota ma laoa o nisi o aiga. Ia, ma faatino pea lea solitulafono, a ua uma na faagata ia le taimi faatapulaina mo faatosina. O lona uiga, o se solitulafono, ia pe afai o lo o faatino pe nisi o sui tauva le vaega. Ia aemaise lava foi matau atu, ia pe afai e moni ma faamaoni vaega uma o lo o vaavaai atu ai, ia i latou o lo o, aemaise lava sui tauva, ia o lo o latou faatino pea le tulaga lea o lo latou ave o seleni, ia ma faatino nisi vaega o oloa o lo o latou tufaina pea i nisi o aiga. O le mea e fia faailoa atu, ia aua foi le faafofoga mai a lo tatou atunuu, ia tatou aemaise lava ia lo tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao o lo o i Samoa. E ono aafia foi ia lou tagata ia i le taimi lenei pe afai foi o la e te silafia o lea ua faagata ia taimi o tatou faalauiloa, ia ae o lo o tausolomua foi ia te oe, ia ona e faatino lea vaega e ono molia ai la ia oe i le Tulafono, ia pe afai o lo o e faatinoina pea ia lea vaega ia mo lau sui tauva. Ia o nai vaega na e tau ona silafia e le tatou atunuu ina ia aua ne i i ai ni tulaga foi lea e maea le faiga filifiliga a le tatou atunuu, ia ae toe aafia ai le sui tauva, ia ma ono oo atu ai le faiga filifiliga a Samoa i se tulaga e tatou te le i manaomia. Faatalofa atu i le uso ia Kristen na mafuta mai Seattle i Amerika, ia ua 7:21 ia i ina i Amerika Samoa, i o i Amerika, Seattle. Vitolina Lualemaga, malo faafetai. Tafeaga Tamala, malo, malo lava faafetai i lau susuga i le toeaina. O le vaega lea ua ou manatu e fai atu ai se faasoa i lenei vaega o le aoauli, ae faapito lava mo le itumalo lea o Faasaleleaga numera 1. E fia avatu se faasoa, ona ua tele faamatalaga o lo o faapea ona feaveai i totonu o si o tatou itumalo ma tauleagaina ai se tasi o sui tauva. Ia, ona o taumafaiga lava o lo o taumafai ai nisi o sui tauva, ia, po o se tasi foi sui tauva, e taumafai e faaleaga ia se isi o tatou sui tauva o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le a ou taua ia le suafa o le Atigaga. Ia, e pei ona ou faasoa atu, ia ua maea ia le piriota o faiga faatosina. Ae a faapea lava o lo o i ai lava nisi o lo o taumafai e faaleaga, ia ma taumafai foi lea e faia ni faamatalaga fatu e tauleagaina ai ia le tapena atu o le isi sui tauva mo le faiga palota, ia ou te tatalo atu lava ma le agaga faaaloalo, e aafia oe, tusa o lau, tusa o lena lava e faatino lau faatosina i le taimi nei, a o lea ua maea ia le piriota e faagata ai le faiga filifiliga, ia faiga faalauiloa a sui tauva. Po o le a lava le ituaiga gaioi o lo o e gaioi ai, ia po o lo o e taumafai e faaleaga ia le isi sui tauva, tusa lava o le faatosina lava le vaega lena, o la lava e te galue ina ia tosina mai ia isi tagata palota ia mo lau susuga. O le mea lea e ofo ai foi lea le loto i le tulaga o lo o i ai ia nisi o latou o lo o latou faia ia faamatalaga, ona ua le tasi le lua, le tolu ia faiga a nisi o sui tauva e faaleaga ai ia le uso. Ua uma ona taumafai ia i tulaga foi lea i le suafa matai o le uso, ia ma latou faapea e le o faamaonia ia le suafa matai o le uso. Ia ae o le po anapo, na maua ai foi faamatalaga, ia ua oo foi i se isi tulaga ma o latou faapea, ia ua fai se faamatalaga a le uso, e o tagata palota e palota i le HRPP. O nisi na o vaega e faamanatu atu pea i lo tatou atunuu, aemaise foi o le tatou itumalo, ia e le i ai se faamatalaga e tasi. Ia ma ua taitino foi ia le uso, na te le i faia sea faamatalaga. O le tauvā ma le agai o le uso e faatino ia lana aiatatau, ia ma le taumafai foi avea o se sui tauvā i lalo o le tatou Vaega Faaupufai, ia ona o le lagona e fia tautua ma fia auauna, e le gata o lo tatou itumalo, a o Samoa. E leai la se tagata foi lea faapea e alu ia ua tuua lana galuega, ia aemaise foi o le tele o le tupe ma le taimi ua faaaluina e alu ai e taumafai ia ma vaega uma e tauvā i le faiga palota, ia ae alu fai sana faamatalaga foi lea, ia e le e faapea e o e palota i le isi sui, pe o e palota i le HRPP. O nai vaega na leaga lea o lo o matua, excuse, o lo o matua galue lava le tiapolo, a o i ai nai toe aso ia, o lo o matua galue malosi le tiapolo e taumafai e faasese ma faaleaga ia le taumafaiga a le uso. Ae na o se tuualalo ia te i latou, ia aemaise foi sui tauvā o lo o latou faia ia la lea vaega, ia ou te tatalo atu lava ma le agaga faaaloalo. O se matua matagā o se sui tauvā ma se tagata na te faia lea tulaga, o le taumafai i ni auala eleelea ma ni auala palapala, e faaleagaina ai ia le suafa ma le tauleleia o le isi sui tauvā, a o agai atu i le faiga filifiliga a le tatou atunuu. E aunoa ma ni faamaoniga ma ni mea foi lea o ni pine, ia e faamaoni ai lau mau. Ia o le o lau lava lena faafesoasoani atu i lo tatou itumalo. Ia e le gata foi mo lo tatou, mo itumalo o Samoa atoa lava, nisi o itumalo, afai lava o lo o faapea ona galue atu ia ma taumafai pea nisi o sui tauvā e faia lea vaega o le faaleagaina o suafa ma le tauleleia, tamaliiaga o isi sui tauvā, a o lea ua faagata le periota o le e faauma ai ia faalauiloa, ia o le faatosina lava le vaega lena. E le mafai ona e toe faia se isi lava galuega i tua atu o le periota e faamuta ai ia faalauiloa. Taua le pule faatosina, leai, faalauiloa. E po o le a lava le vaega, o le a lava le tulaga o lena e taumafai ai, ua faamuta ma ua le toe mafai ona e toe faia lava se isi galuega e a foi lea, e te taumafai ai e aumaia ia lagona ma manatu ia mai nisi o itumalo ma le atunuu e lagolagoina lau afioga. O le vaega lena e ou te nofo lava ma ou mafaufau foi lea ma ofo ai foi ia le mafaufau ma le loto, ona o le mafai e tagata nei, e nisi o sui tauvā, ia i tulaga foi lea o lo latou fausia o ni mafaufauga, mafaufauga tau ia o ni mafaufauga matautia le leaga, e faaleagaina ai le isi tagata ma le isi sui tauvā, ina ia avatu le lagolago a lona itumalo ma le atunuu mo ia. A o faamatalaga nei o faamatalaga fatu, e le o ni faamatalaga moni. Ua uma foi ona faasoa ma le uso ma matalatalanoa, ia ma faailoa mai, ia o vaega uma nei, ia o mea o lo o taumafai ai se tasi o sui tauvā, ia po o nisi foi o sui tauvā, e faaleaga ia ma aveese mai ia le mafaufau o le itumalo, ia mai le lagolagoina o ia. Ia o se faamanatu, afai foi lava e te silasila mai ia lau susuga ia po o sui tauvā, po o ai lava le sui tauvā o lo o latou faia lea vaega, ou te tatalo atu ma le agaga maualalo, ua taatia ia ia le faiga filifiliga a lo tatou atunuu ma le itumalo. Ia o le galuega lena a le Agaga Paia ma le Atua, o lea ua tuu atu mai le taimi nei agai atu i le aso taeao ma le aso Faraile. Ia tatou lalafo i le Atua le faamoemoe o le atunuu, ae tuu ia ia lena vaega o le taumafai e faaleaga ia le taumafai o nisi o uso, ia ma nisi foi o tatou sui tauva, ia ona o lou naunau le manumalo. Tatou tatalo, e ke tatalo i le Atua, ma e faamoemoe i le Atua. O le a le faiga filifiliga, o le filifiliga a le atunuu e ma lou itumalo e aumai, ia o le te iloa o le tali lena mai le Atua. Ia, faatalofa atu ia Lili e Niko, malo i lau afioga faasoa, malo faafetai, ia aemaise foi o Ailua Samu, le Tupufia Leiataua. Malo lava le soifua manuia, ia nai tatou o ma paaga o lea o lo o faatoa mafuta mai lenei vaega o le taeao. O nisi fautuaga foi lea mo lo tatou atunuu, te iloa le tele o sui tauva, ia i latou foi lea, ia aemaise lava lea e faapito la lau faamatalaga lea ia i faipule foi lea na tulai mai le paeaiga lea na tea nei. Ou te iloa toatele o nei faipule, ia tautala lava foi ma le faaaloalo. Afai e i ai se faipule foi lea e le i afea lava lou maota mai le amataga o le paeaiga seia oo mai na faataape le Palemene, ae faatoa e te i lava i le tu atu i lou fale ananafi, ia po o anapo, tiga na uma ia le taimi faatulagaina o le tatou faalauiloa, a la e feoai solo lava sui tauva. Ia, o i ina e te iloa ai, o lena sui tauva, o le matua taufaavalea lava. E le i mafai ona afea ma fesoasoani atu ia te oe, ia mai le 3 tausaga, ia pe fia foi tausaga talu ona tulai mai. Faatoa iloa atu ai i lou maota, ina ua lalata faiga palota, ina ua iloa, ia po ua le toe lagolago atu lau susuga, po o le tou aiga. Ia, o lau lava ia fautuaga ma lau ia tuualalo, afai o la na alu atu ma ni mea foi lea, ia po o ni tupe, po o a lava ni oloa, po o ni mea e faasese ai lou mafaufau ina ia e palota atu ia te ia, ia, o lau lava ia tuualalo, ia, talia, talia le faaaloalo, ia, pe a faapea e te finagalo ai, ia, aua a e toe teena nei, ia, e faafaigata ia lena vaega, ia, faapea foi ma taumate mai ia le sui, ia, ua e le tali faaaloalo. Ae o lau ita lava ia tuualalo ia lo tatou atunuu, afai e i ai ni sui o lo o faapea ona o latou faia le vaega, o lau lava tatalo, talia ae fai lau palota i le sui o lo o e silafia ma musumusu atu le agaga o le Atua e manuia ai lou aiga, e manuia ai ia lou nuu, e manuia ai le itumalo, manuia ai Samoa atoa, fai lena mo oe. Palota mo le sui lena. E avatu lava i le Atua, ma ou te talitonu lava, e faasoa atu lava i le Atua i lou finagalo, ia le sui e manuia ai lou. Aua foi e te teena, o lau lena tatalo ma lau lena faasoa ma le tuualalo. A musumusu atu le agaga o le Atua ia te oe, aua foi e te teena ia le musumusuga a le Agaga Paia, ae talia ia le faasoa atu ma le musumusu atu a le Atua ia i le sui o lo o faapea ona silafia e le Atua e manuia ai oe ma lou aiga ma le atunuu. Ia ae talia le meaalofa lea ua faapea ona o atu ai nisi, aua ou te iloa, ia e le o muta lava, tiga lava ou te iloa lava leaga ua fai lava si malosi tele o galuega taufaasese a le tiapolo i lo tatou atunuu. Ou te iloa lea ua faamuta ia le periota o faiga faatosina, a o lo o i ai lava ia le au galulue foi ia, ia ma nisi foi o sui tauva o lo o taamilo e faasese ia lau faiga filifiliga i lo tatou atunuu. Ia, faatalofa atu ia April, ia Asiata, malo le soifua manuia, Sose Savusa, Takuita Utah Reid, Vitolina Luolemaga. Ia, malo. O le isi vaega e fia faasoa atu ai, ia, o nisi foi o mea e tatau ona silafia e le tatou atunuu mo le tatou faiga palota mo le aso a taeao, ia aemaise foi o le agai atu i le aso Faraile. E le faatagaina lou taumafai foi lea ia pe te vili i le isi sui tauva, Faamolemole e piki mai oe i lou i lou maota. Ia, ou te iloa o nai vaega ina ne i te i foi ua afaina ai ia le taumafai a lau sui tauva lena o lo o lagolago, ia ona ua e taumafai foi lea ma e tatalo i le sui tauva e manaomia se auala. Ou te iloa lava, ia o vaega lava e mafai lava ona e galue ai oe ia le tagata palota, ia ina ia e oo i le vaega po o le fale palota, ia e faatino ai lau palota. Vito Neta Toipo, ia ma Maliolio Ao Mauai, malo Ao. Ia, o le a se tulaga o lo o i ai tapenaga a le tatou sui tauva ma le tatou Vaega Faaupufai i le tatou itumalo. Ia, ae faamuli ai lea ma sau faamatalaga ona ua ia, te iloa ua lata le taimi e amata ai foi feau ma galuega o lenei aso. Ae ou te iloa ua avea foi ia lenei avanoa e avatu ai foi se faamatalaga, ia, a o se faamanuiaga foi mai lou tagata faatauvaa, ia, ma le tatou polokalame nei o le Samoa Finau, ia, i lo tatou atunuu. O lea ua toe o se aga ia ona faataunuuina lea o le faamoemoe o Samoa aua lana faiga filifiliga, ia e pei ona fuafuaina amata atu taeao i le Aso Lulu, ia ma le Aso Faraile e faataunuuina ai le faiga filifiliga tele o le tatou atunuu. O le tatalo ma se tuualalo mai le tatou polokalame le Samoa Finau, Samoa e le atunuu pele, aua ne i faatauina le tofa ma le faautaga ia i le ai ia ma tupe o lo o taumafai atu ai nisi o sui tauva. A o lau lava tatalo ia ma se faasoa e le faatonua foi ia le tofa ma le faautaga i lo tatou atunuu, ae silasila mamao ia ma tatalo i le Atua, ia e faasoa atu e le Atua ia te oe taitai ia ma i latou le sui e mafai ia ona manuia ai lou aiga, manuia ai le atunuu, lo tatou atunuu. Ae o le matou tatalo, ia o le tatalo ma le tapuaia foi o outou faiva, ia le tatou polokalame o le Samoa Finau ua aga atu ma lau faiga filifiliga, ia i ai le faamanuiaga a le Atua, ma ia totofi mai le lagi ni taitai e alolofa ma faamaoni, ia e faatino ia le amiotonu, ia aua lava le sa folau o Samoa. O lau lena tatalo i lo tatou atunuu, tatou tatalo i le Atua, e lelei foi ia talosia i o tatou aiga taitasi, ia i le po a nei, ia ma agai atu i le aso taeao le faiga filifiliga o lo tatou atunuu ma le Aso Faraile, tatou tuu i le Atua e totofi mai e le Atua ia nisi e taitaia ia lo tatou atunuu. Ia, o lau o ai foi taitai o le a faapea ona tofi mai ia e lo tatou atunuu e taitaia ma faatautaia le sa o Samoa, ia tatou fai lena mo tatou. O lau lena tatalo, ia tatou fai lena ma tatou, ma tatou talia foi i o tatou loto le faaiuga o le a i ai ia le faiga filifiliga a Samoa. Ia, o le matou o se faamatalaga lea i lo tatou atunuu, ia tau lava ina ia faamanuia le Atua i lau faiga filifiliga Samoa, ia filifili ma le alofa, filifili ma le poto, ia ma filifili faatasi ma le Atua, ia aua ni taitai e manuia ai ia lo tatou atunuu. Ou te faamanuia atu ia le faapitoa lava se faamanuiaga ia i nai o matou i si ou itumalo pele, itumalo Palauli muamua. Ia agalelei le Atua i lau faiga filifiliga Palauli muamua, filifili faatasi ma le Atua, ia ma ia faapea ona i ai le agalelei ma le faamanuiaga a le Atua, a o aga atu ia lo tatou itumalo ma lo tatou atunuu i lana faiga filifiliga e le gata mo taeao, ia ae mo le Aso Faraile. Le itumalo Faasaleleaga numera 4, ia o le isi na itumalo, o le isi na o itumalo, ia tau lava ina ia faamanuia atu lau faiga filifiliga si o tatou itumalo Faasaleleaga numera 4. Ia, Faasaleleaga numera 5, ia o le itumalo a si o matou aiga, si ou toalua. Ia, manuia lau faiga filifiliga ia i le aso taeao ma le aso Faraile. Gagaemauga numera 1, ia o le isi itumalo na si o matou aiga, si ou toalua. Ia, manuia lau faiga filifiliga i le aso taeao, ia ma le aso Faraile. Si o tatou itumalo Gagaifomauga numera 3, ia agalelei le Atua, ia ma ia i ai le faamanuiaga a le Atua, ia i le faiga filifiliga a si o tatou itumalo. Aiga i le Tai, ia o se tasi ia o ou itumalo, ia o le nuu, o le itumalo o si ou grandma, le tina o lou tama, ia manuia tele lau faiga filifiliga Aiga i le Tai, ia aemaise foi ia o i le itumalo Aana numera 4 pe a, le i ai ia Satapuala, ia o ina foi le isi afioaga o si ou grandma, ia faamanuia le Atua ia i lau faiga filifiliga. Ia ma i le itumalo le i Faleasiu, ia o ina foi o le isi ou itumalo, ia faamanuia le Atua ia i lau faiga filifiliga. Agalelei le Atua ma ia i ai le faamanuiaga a le Alii i le faiga filifiliga. Lefaga ma Faleaseela, ia o le isi itumalo a si o matou aiga, si ou toalua, ia faamanuia le Atua i le faiga filifiliga a si o tatou itumalo. Agalelei le Atua ma faamanuia, ia ma fesoasoani atu i si o tatou atunuu, ma ia maua e Samoa se faiga filifiliga manuia ma le filemu mai le Atua. Ia, ma ona faaiuina lea ma le manuia, ia tatou viia ai ma faafoi le viiga i lo tatou Matai o le lagi. Ia, toe avatu lava se faatalofa i nai a tatou uo ma paaga ia ua comment mai, ia Moana Sini Tautolo, malo faafetai, ia ma Eva Sa'u, ia, o uo masani lava le tatou ma paaga masani o le tatou pokalame, ia susuga ia Vitolia Lualemaga, ia o Sanach Kofu i ai. Ou te le toe sau Samoa pe a tulai mai le Ia malo faafetai. Ia aemaise foi o Faleupu Faalavaau. Ia ma i latou uma lava o lo o faapea ona mafuta mai i le tatou pokalame i lenei vaega o le aoauli. Ia faamanuia le Atua i tiute ma faiva o feau ma galuega, ia e feagai ai ma le tatou atunuu. Atonu e maua se isi taimi taeao toe avatu nisi faamanatu, ia ma nisi tuualalo, ia a o agai atu mo le tatou faiga palota, ia i le aso taeao, ia aemaise o le aso Faraile. Ia, mai la outou auauna lenei, Matale Taase, mai le tatou pokalame o le Samoa Finau, faamanuia le Atua, ia i lavasiga o lenei aso, ia tofa soifua.